So men men ma thek oi puya bang kinang. Ilitum ta hek pula pusa. Safety element lo. Ajo thek safety to ke. Lo ki ma nang chingki choi je na sat kan ta kai je na kali na hai lo man ko je na kula ilitum safety to to nang ta. Kula ilitum. College along ta free admission pini adi to latum admission. Do lo da. Kesong ponpe pu kali dam ni system lo. Te non ta ke ni pen ka si dokok non je. Kedo kali thak so so man ke lo. Nanglitum ta inti bang laso misconception ke dokok lo je. Why the KSA di? No, ne aru nangthakdun pinang lo, latum choi aru nangthakdun choi le so aru tum. So labang ke nanglitum ta chinine det lang ko nelitum aim and objective bang ke je. So aru atum aphan non women safety. Di, women safety lo mate women protections lahai non Karbi Anglong arlo tomon lang nang ulo. Women are being raped here. Di, women rapes are like increasing daily. Di laso ning kipung a-sentiment dokok lo nelitum ta je. To non bang ke to. Tum so arlo tum ta, at least I think we should be given a chance. Itum chance nangpitha ulam si nelitum ta. Nelitum hata to. Let's see. Nelitum ta ability do ma. Nelitum chinilo that one can, maybe we can create a controversy. Being named as, you know, la KSA pu dokok ajoine. Ta nelitum controversy do. So let's see if nelitum ta can come cheer them. But let's see. Kopilo chimai nang sena pelam le. Sabi jongsi nanglitum pen to ini yang ki kroikre chokche laso along si nanglang dam lo ma chokche nang ke lasi. If we could, yeah, we would sure. Ha? Mal nangtoi. Ha? Ante people lo hai kan thak lang to. Nelitum KSA along dar lo so. Nelitum women atum aphan nelitum preference pipon ma. Ante nelitum preference pon pame ma. Ha? Nelitum women aphan respect pipe ma. Pon ma kipi ni, nelitum ta pilo ma pi. Nangtum KNC dunnon. Women Justice Forum along dunnon. Kaprek kaprek women organization seng ma. KSA men enang nilo ke, ha? Laso problem lo je nelitum lar. Yes, immediately, non aklai. Lam ta, lam ta. Immediately, non aklai. Nangli lapu kali. People like aggressive right ke, nelitum crime le ke, dak ke claim alimati. Police station ka ting mati. So men men ma thek oi puya bang kinang. Ilitum ta hek pula pusa. Safety element lo. Ajo thek safety to ke. Lo ki ma nang chingki choi je na sat kan ta kai je na kali na hai lo man ko je na kula ilitum safety to to nang ta. Kula ilitum to to ke. Kali la kalam sampai nang putih. Media hai teman an tame. Sitame hala platform along abang nanglitum abang chinilo tahai lo, ba changtum chinine atum tahai tulang. Ilitum isi lake akhei along masi isi ilitum apemar ason hedi, isi apemar asonsi mati jalo mati di nanglitum ta chinilo. Since 1959 pen, lapen 1986 pen alam ilitum KSA koson kopi koson pen lone, neli ma chininelo, pu atum ta chininelo, nelitum ta victim lo. Di non ro ni adim ro pho dolo, non ro throk dolo, lason system nanglelo mati di. Lasi isi lake akhei along isi apemar Pusi pudun nangkok komatsi. Lasi laso pemar abang ke ko-an ma kedo hedi, laso kapavir hedi aphan pu rong asar atum, Karbi Anglong rong asar amei atum, alanglitum non ingdeng phli anlo pusar di. Oh, ingdeng phli anlo neli than pangrum. Anke ingdeng isi ahut abang ke chetong thailo. Ingdeng hini ahut chetongte lason ta do. Ingdeng kethom ahut abang ako chetongtedet pin lason ta do do. Lasi lason kesung thektik apor ahutsi non lason ingdeng nanglirong abang ke nelitum ta kecheng abang pen maphu ha. Abang isi katherak ta dolo. Athema laso ahormu ke nelitum saver somehow nelitum nani kechokche dokoklo. Di, to be honest, than dak nelitum. Nelitum nani, nelitum ta nani kekeng kedet, pa kechokche det dokok ajoine si pini laso ingdeng nanglirong mati. Nelitum aphan aning nangchethek ave ajoine lo. Nelitum aphan aning nangsamdunde ajoine lo. Nelitum aphan thang chethek lo latum ta. Lapu-an lo. Pu-an mentality pensi laso ingdeng nanglirong. Avoiphit tame nanglitum aphan mo kechengsi alam neli nangthan nangpudun alam. Laso spirit, akhei aphan kachesongpi kangtung, la akhei aphan kardappi kangtung a-spirit abang kejoi pen padamdedet nangji. Lasi laso kejoi pen padamdedetji aphan abang ke nanglitum platform abang lake, nanglitum mepiklo, dopetlo, perfect lo, kevangji nangji tame, nanglitum aphan sose si ajakong chepathe nanglang tu abang si neli abang pudun. But si neli abang ke la just women pu ta padonang, just ta padonang, sitame la KSA pu abang. Le platform ini just a name, a tag abang. Lale la project anta nelitum ning aklong pen, kaike mata, nanglitum along anchar jap. Kedamtang arni, Karbi Nimso Chingrum Amei, KNC atum pen chenglok, Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen chenglok, nelitum kaike mata, kedamtang arni karjap rapbom, klem rapbom, non ta klem rapbom. Lasi nanglitum pen ta, laso platform ta, kevangji lang abang ta, kaike mata klem rap ta rap, tuya aphan, nanglitum aphan ning chethe ponlo, laso platform amen sapso larchet pen. Pusi neli nanglitum aphan si neli dolo. Kali pulo tangte ilitum angbong si kind of misunderstanding abang dokok. Ke laso misunderstanding pulo tangte ilitum along bemar pu pen pupo ma bemar abang abisi lake the-ong. Cancer keso ason nelitum. De, hala cancer keso ason le, hala thakpet kete lake, abisi akeso, ake tan ong. Lasi nanglitum aphan chunili dun nangtum abang lapulo.